Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa, ala asi dohot holong ni rohana do dilean di hita hahipason, di hita pinompar ni ompunta Raja Silalahi Sabungan siualu turpuk na marojahan tu Silalahi Nabolak. Di tingki on, bodari ari Senen, ro do hita di undangan ni amanta bidang adat dohot tarombo, asa marsiajar hita, i ma di na mangulahon angka adat ulaon saur matua. Asa tangkas taantusi, dison ma hita asa diajari amanta bidang adat, ompung ni si Depen, Sihalo boru Siagian. Jadi tangkas ma taparihuthon angka amang, asa taantusi tu angka ari na naeng ro laho mangulahonsa. Mauliate ma. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silalahi Sabungan. Horas. Mangurupi angka simulasinta di minggu-minggu na salpu, asa denggan ma taberengkon tarsongon dia udut ni. Udah ma langsung. Udah ma langsung. Alani, asa denggan ma taberengkon. Pinasahat ma tu hamu angka amanami, asa mulai hamu ma. Partingkian on dipasahat hami tu hamu. Udah ma. Na uli ma amangboru. Jadi songon i ma tutu di hita horong hulahula dohot tulang, ala naeng ro ma pamoruonta laho pasahathon tudutudu ni sipanganon, asa rap manjalo ma hita. Pasahat hamu amangboru. Di hamu borunami, asa boan hamu tuson tudutudu ni sipanganon, asa borhat hami pasahathon tu adopan ni raja i. Rajanami, raja bolon, tangkas do hupangkilalahon hami denggan basa ni Amanta Debata tu hami pamoruonmuna. Hata ni Tuhanta tarsurat di Pilippi 4 ayat 4 mandok: Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan. Na marningot i ma hami di tingki on. Nang pe tongon di bagasan habot ni roha hami, tongtong do hami mandok mauliate tu Tuhan i, ala tangkas do dipargogoi hami jala marparbue holong na sian Tuhan i di hita, tarlobi ma di hamu saluhut na huparsangapi hami, na marholong ni roha di hami. Rade rohamuna ro manopot hami mangadopi boaboanami di parmonding ni ina na tahaholongi on. Ala ni i rajanami, molo tung hupatupa hami pe sipanganon marsaudara, dalannami ma i rajanami laho pasahathon denggan basa ni Tuhanta. Suang songon i pasangaphon hamu hulahula dohot tulangnami. Asa jolo dititi, asa ditopa golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami rajanami, Debata ma na pasahat pasupasuna hombar tu lomo ni rohana. Dame na sumurung i ma na tongtong mian di tongatonganta. Amen. Boti ma rajanami. Emma tutu. Mauliate ma amangboru, nunga dipasahat hamu tudutudu sipanganon. Anggiat ma tutu songon tangiangmuna i, Debata ma na mampargogoi hamu, na tongon di bagasan habot ni roha. Dilehon ma tong di hita ganup dame jala holong tongtong mian di tongatonganta. Amangboru, tangkas do huboto hami, anak ni raja do hamu jala na bisuk. Ala ni i, amangboru, taringot tudutudu sipanganon naung pinatupamuna on, asa denggan ma dihobasi berenami borumuna, hombar tu parjambaran na masa di hamu. Boti ma amangboru, laos uduti hamu ma. Mauliate, malambok pusu ma hami rajanami. Rade ma hami mangulahonsa. Di hita na marhahamaranggi, hombar tu panuturon ni raja i, asa tatuturi borunta laho paturehon tudutudu sipanganon on, hombar tu parjambaran na masa di hita. Borunami, pature hamu tudutudu sipanganon on, jala tangkas pasahat hamu tu hasahatanna. Andorang so tamulai mangkatai, marpanangkasi ma hami rajanami, Ala huboto hami na ro sian huta na dao do tong raja i. Jala nunga rade di sipanganon na pinarade ni borunami dohot dongan sahutanami na naeng sipanganonta. Boha tulang na basa, jolo marsipanganon ma hita asa mangkatai, manang jumolo mangkatai ma hita asa marsipanganon? Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja i. Mauliate ma amangboru. Ala adong do dipatupa hamu sipanganon, jolo mardos ni tahi ma jolo hami amangboru. Boha di hita horong hulahula dohot tulang? Dos ma rohanta sisada alus ma hita ate. Mauliate ma amangboru. Molo dos rohanta, jolo mangkatai ma hita asa marsipanganon. Boti ma amangboru. Mauliate ma rajanami. Nunga tung dos tutu rohanta asa jolo mangkatai ma tutu hita, baru pe tauduti marsipanganon. Mauliate ma rajanami. Rajanami raja bolon, mauliate ma tutu di haroro ni raja i hombar tu boaboanami di parmonding ni dainang na taholongi on. Rajanami, asa parjolo ma nian hami manjaha jujur ngolu ni ina naung maruju ngolu on. Laos sian i ma annon hami mangido panuturion tu hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Boha rajanami, asa tuturi hamu hami. Na uli amangboru, ulahon hamu ma. Mauliate ma rajanami. Songon i ma di hamu paiduha ni suhutnami. Asa parjolo ma tajahahon jujur ngolu ni dainang naung jumolo on. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu amanami. Nga denggan ate. Masuk ma tu tamanihon. Tu, ya, tu Kaisar, boru, Ompu Kaisar dohot Ompu Aletea, Aletea. Iya, boru, iya. Ompu Kaisar dohot Amanguda Parlawan. Daong, Amanliat do. Amanliat. Orang kita udah tiga tio. Daong, masih mana maksudku? Baik, ma jawab. Silakan. Oper dulu. Lanjut. Lupa. Tadi. Annon, parboru, molo didokkon suruh hamu bere mambagi, jadi bagi kita dulu lah muda. Jadi annon paranak, borunami, pasahat hamu tu hasahatanna, nunga sai, baru hundul, nangkin paling ruhut asa hundul, ate. Terlalu fokus ini muda. Nah. Kurang-kurang dikit. Oke. Oke, lanjut. Na uli ma amangboru. Jadi songon i ma tutu di hita horong ni hulahula dohot tulang. Ala naeng ro ma parboruonta laho pasahathon tudutudu sipanganon, asa rap manjalo ma hita. Pasahat hamu ma amangboru. Di hamu borunami, asa boan hamu tuson tudutudu ni sipanganon, asa borhat hami pasahathon tu adopan ni raja i. Rajanami raja bolon, tangkas do hupangkilalahon hami denggan basa ni Amanta Debata tu hami pamoruonmuna. Hata ni Tuhanta na tarsurat di Pilippi 4 ayat 4 mandok: Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan. Na marningot i ma hami di tingki on, nang pe tong di bagasan habot ni roha hami, tongtong do hami mandok mauliate tu Tuhan i. Ala tangkas do dipargogoi hami, jala marparbue holong na sian Tuhan i di hita, tarlumobi ma i di hamu saluhut na huparsangapi hami, na marhaholong ni roha di hami. Rade rohamuna ro mandapothon manopot hami mangadopi boaboanami di parmonding ni ina na tahaholongi on. Alani rajanami, molo tung pe hupatupa hami sipanganon na marsaudara, dalannami ma i rajanami laho mangkalashon denggan basa ni Tuhanta. Suang songon i pasangaphon hamu hulahula dohot tulangnami. Asa jolo tinitip, asa ditopa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami rajanami, Debata ma na pasahat pasupasuna hombar tu lomo ni rohana. Dame na sumurung i ma na tongtong mian di tongatonganta. Amen. Boti ma rajanami. Emma tutu. Mauliate ma amangboru, nunga dipasahat hamu tudutudu ni sipanganon. Anggiat ma tutu songon tangiangmuna i, Debata ma na mampargogoi hamu, mampargogoi hamuna tongon di bagasan habot ni roha, dilehon ma antong di hita ganup dame jala holong tongtong mian di tongatonganta. Amangboru, tangkas do huboto hami anak ni raja do hamu jala na bisuk. Jala i, alani i amangboru, taringot tu tudutudu ni sipanganon naung pinatupa hamuna on, asa denggan ma dihobasi berenami borumuna hombar tu parjambaran na masa di hamu. Boti ma amangboru, laos uduti hamu ma. Mauliate, na lambok pusu ma hami rajanami, rade ma hami mangulahon di hita na marhahamaranggi, hombar tu panuturion ni raja i, asa tatuturi borunta, laho paturehon tudutudu sipanganon on, hombar tu parjambaran na masa di hita. Borunami, pature hamu tudutudu ni sipanganon on, jala tangkas pasahat hamu tu hasahatanna. Andorang so tamulai mangkatai marpanangkasi hami rajanami. Ala huboto hami na ro sian huta na dao do tong raja i. Jala nunga rade sipanganon na pinarade ni borunami dohot dongan sahutanami na naeng sipanganonta. Boha tulang? Na basa, jolo marsipanganon ma hita asa mangkatai, manang jolo mangkatai ma hita asa marsipanganon? Partingkian on hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma amangboru, ala adong do dipatupa hamu sipanganon, jolo mardos ni tahi ma jolo hami amangboru. Boha di hita horong ni hulahula dohot tulang, dos ma rohanta, sisada alus ma hita ate. Mauliate ma. Amangboru, molo dos rohanta jolo mangkatai ma hita asa marsipanganon, boti ma amangboru. Mauliate ma rajanami, nunga tung dos tutu rohanta, asa jolo mangkatai ma tutu hita, baru pe tauduti marsipanganon. Mauliate ma rajanami. Rajanami raja bolon, mauliate ma tutu di haroro ni raja i hombar tu boaboanami di parmonding ni inanta na haholongi on. Rajanami, asa parjolo ma nian hami manjahahon jujur ngolu ni ina na huhaholongi hami naung marujung ngolu on. Laos sian i ma annon hami mangido panuturion tu hamu saluhut horong ni hulahula dohot tulangnami. Boha rajanami, asa tuturi hamu hami. Na uli ma amangboru, ulahon hamu ma. Mauliate ma rajanami. Songon i ma di hamu paidua ni suhutnami. Asa parjolo ma tajahahon jujur ngolu ni inanta na haholongi naung jumolo on. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Lanjut. Mik, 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 mik. Na uli ma amangboru. Jadi songon i ma tutu di hita horong ni hulahula dohot tulang. Ala naeng ro ma pamoruonta laho pasahathon tudu-tudu sipanganon, asa rap manjalo ma hita. Pasahat hamu ma amangboru. Di hamu borunami, asa boan hamu tuson tudu-tudu ni sipanganon, asa borhat hami pasahathon tu adopan ni raja i. Rajanami raja bolon, tangkas do hupangkilala hami denggan basa ni Amanta Debata tu hami parboruonmuna. Hata ni Tuhanta tarsurat di Pilippi 4 ayat 4 mandok: Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan. Na marningot i ma hami di tingki on, nang pe tongon di bagasan habot ni roha hami, tongtong do hami mandok mauliate tu Tuhan i, ala tangkas do dipargogoi hami, jala marparbue holong na sian Tuhan i di hita, tarlumobi ma i di hamu saluhutna na huparsangapi hami, na marholong ni roha di hami. Rade rohamuna ro manopot hami mangadopi boaboanami di parmonding ni ina na tahaholongi on. Alani rajanami, molo tung hupatupa hami pe sipanganon na marsaudara, dalannami ma i rajanami, na laho mangalashon denggan basa ni Tuhanta. Suang songon i pasangapon hamu tu hulahula dohot tulangnami. Asa jolo ditiktik, asa ditopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami rajanami, Debata ma na pasahathon pasupasuna hombar tu lomo ni rohana. Dame na sumurung i ma na tongtong mian di tongatonganta. Amin. Boti ma rajanami. Emma tutu. Mauliate ma amangboru, nunga dipasahat hamu tudutudu ni sipanganon. Anggiat ma tutu songon tangiangmuna i, Debata ma na mampargogoi hamu na tongon di bagasan habot ni roha. Dilehon ma antong di hita ganup dame jala holong na tongtong mian di tongatonganta. Amangboru, tangkas do huboto hami anak ni raja do hamu jala na bisuk. Alani i amangboru, taringot tu tudutudu ni sipanganon naung pinatupamuna on, asa denggan ma dihobasi berenami borumuna hombar tu parjambaran di na masa di hamu. Boti ma amangboru, laos uduti hamu ma. Mauliate ma, mauliate, malambok pusu ma hamu rajanami. Rade ma hami mangulahonsa. Di hita na marhahamaranggi, hombar tu panuturion ni raja i, asa tatuturi borunta laho paturehon tudutudu sipanganon on hombar tu parjambaran na masa di hita. Borunami, pature hamu tudutudu ni sipanganon on jala tangkas pasahat hamu tu hasahatanna. Andorang so tamulai mangkatai, marpanangkasi hami rajanami. Ala huboto hami na ro sian huta na dao do tong raja i. Jala nunga rade sipanganon na pinarade ni borunami dohot dongan sahutanami. Na naeng sipanganonta, boha tulang na basa, jolo marsipanganon ma hita asa mangkatai, manang jolo mangkatai ma hita asa marsipanganon? Partingkian on hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma amangboru, ala adong dipatupa hamu sipanganon, jolo mardos ni tahi ma jo hami amangboru. Boha di hita horong hulahula dohot tulang? Dos ma rohanta, sisada alus ma hita? Mauliate ma. Amangboru, molo dos rohanta, jolo mangkatai ma hita asa marsipanganon. Boti ma amangboru. Mauliate ma rajanami, nunga tung dos tutu rohanta asa jolo mangkatai ma tutu hita, baru pe tauduti marsipanganon. Mauliate ma di rajanami. Mauliate ma rajanami. Rajanami raja bolon. Mauliate ma tutu di haroro ni raja hombar tu boaboanami di parmonding ni dainang na tahaholongi on. Rajanami, asa parjolo ma nian hami manjahahon jujur ngolu ni ina naung marujung ngolu on. Laos sian i ma annon hami mangido panuturion tu hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Boha rajanami? Na uli ma amangboru, ulahon hamu ma. Mauliate ma rajanami. Songon i ma di hamu paidua ni suhutnami, asa parjolo ma tajahahon jujur ngolu ni dainang naung jumolo on. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Na uli ma amangboru, jadi songon i ma tutu di hita horong ni hulahula dohot tulang, ala naeng ro ma parboruonta laho pasahathon tudutudu sipanganon, asa rap manjalo ma hita. Pasahat hamu ma amangboru. Di hamu borunami, asa boan hamu do tuson tudutudu ni sipanganon on, asa borhat ma hami pasahathon tu adopan ni raja i. Rajanami, raja bolon, tangkas do hupangkilalahon hami denggan basa ni Amanta Debata tu hami parboruonmuna. Hata ni Tuhanta tarsurat di Pilippi 4 ayat 4 mandok: Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan. Na marningot i ma hami di tingki on, naung pe tongon di bagasan habot ni roha hami, tongtong do hami mandok mauliate tu Tuhan i. Ala tangkas do dipargogoi hami, jala marparbue holong na sian Tuhan i di hita. Tarlumobi ma i di hita saluhut na huparsangapi hami, na marholong ni roha di hami. Rade rohamuna ro manopoti hami mangadopi boaboanami di parmonding ni ina na tahaholongi on. Alani i rajanami, molo tung hupatupa hami pe sipanganon na marsaudara, dalannami ma i rajanami, laho mangkalashon denggan basa ni Tuhanta. Suang songon i pasangaphon hamu hulahula dohot tulangnami. Asa jolo ditinti, asa ditompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami rajanami, Debata ma na pasahathon pasupasuna hombar tu lomo ni rohana. Dame na sumurung i ma na tongtong mian di tongatonganta. Amin. Boti ma rajanami. Emma tutu. Mauliate ma amangboru, nunga dipasahat hamu tudutudu sipanganon. Anggiat ma tutu songon tangiangmuna i. Debata ma na mampargogoi hamu na tongon di bagasan habot ni roha. Dilehon ma tong di hita ganup dame jala holong tongtong mian di tongatonganta. Amangboru, tangkas do huboto hami anak ni raja do hamu jala na bisuk. Alani i amangboru, taringot tu tudutudu sipanganon naung pinatupamuna on, asa denggan ma dihobasi berenami borumuna, hombar tu parjambaran na masa di hamu. Boti ma amangboru, laos huuduti hamu ma. Mauliate ma, marlambok pusu ma hami rajanami, rade ma hami mangulahonsa di hita na marhahamaranggi. Di hita na marhahamaranggi, hombar tu panuturion ni raja i, asa tuturi borunta, laho paturehon tudutudu ni sipanganon on, hombar tu parjambaran na masa di hita. Borunami, pature hamu tudutudu ni sipanganon on, jala tangkas pasahat hamu tu hasahatanna. Andorang so tamulai mangkatai, marpanangkasi ma hami rajanami, ala huboto hami na ro sian huta na dao do tong raja i, jala nunga rade sipanganon na pinarade ni borunami dohot dongan sahutanami, na naeng sipanganonta. Boha tulang na basa, jumolo marsipanganon ma hita asa mangkatai, manang jumolo mangkatai ma hita asa marsipanganon? Partingkian on hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma amangboru, ala adong do dipatupa hamu sipanganon. Jala mardos ni tahi ma jo hami amangboru ate. Boha tutu di hita horong ni hulahula dohot tulang, dos ma rohanta, sisada alus ma hita ate. Mauliate ma. Amangboru, molo dos rohanta, jolo mangkatai ma hita asa marsipanganon. Boti ma, amangboru. Mauliate ma rajanami, nunga tung dos tutu rohanta, asa jumolo mangkatai ma tutu hita, baru pe tauduti ma marsipanganon. Mauliate ma rajanami. Rajanami, raja bolon, mauliate ma tutu di haroro ni raja i, hombar tu boaboanami di parmonding ni dainang na tahaholongi on. Rajanami, asa parjolo ma nian hami manjahahon jujur ngolu ni ina naung marujung ngolu on, laos sian i ma annon hami mangido panuturion tu hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Boha rajanami, asa tuturi hamu hami. Na uli amangboru, ulahon hamu ma. Mauliate ma rajanami, songon i ma di hamu paidua ni suhutnami. Asa parjolo ma tajahahon jujur ngolu dainang naung jumolo on. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Ya. Asa tauduti ma amang tu na mangihut. Partingkian on dipasahat hami. Na uli ma amangboru. Jadi songon i ma tutu di hita horong ni hulahula dohot tulang. Ala naeng ro ma parboruonta laho pasahathon tudutudu sipanganon. Asa rap manjalo ma hita dison. Pasahat hamu ma amangboru. Di hamu borunami, asa boan hamu tuson tudutudu ni sipanganon, asa borhat hami pasahathon tu adopan ni raja i. Rajanami, raja bolon, tangkas do hupangkilalahon hami denggan basa ni Amanta Debata tu hami parboruonmuna. Hata ni Tuhanta tarsurat di Pilippi 4 ayat 4 mandok: Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan. Na marningot i ma hami di tingki on, nang pe tongon di bagasan habot ni roha hami tongtong. Nang pe di bagasan habot ni roha hami, tongtong do hami mandok mauliate tu Tuhan i. Ala tangkas do dipargogoi hami, jala marparbue holong na sian Tuhan i di hita, tarlumobi ma i di hamu saluhutna huparsangapi hami. Na marholong ni roha di hami, rade hamuna ro manopot hami mangadopi boaboanami di parmonding ni ina na tahaholongi on. Ala ni i rajanami, molo tung hupatupa hami pe sipanganon na marsaudara, dalannami ma i rajanami laho mangkalashon denggan basa ni Tuhanta. Suang songon i, pasangaphon hamu hulahula dohot tulangnami. Asa jolo tinitip asa tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami rajanami, Debata ma na pasahat pasupasuna hombar tu lomo ni rohana. Dame na sumurung i ma tongtong mian di tongatonganta. Amen. Boti ma rajanami. Emma tutu. Mauliate ma amangboru nunga dipasahat hamu tudutudu sipanganon. Anggiat ma tutu songon tangiangmuna i, Debata ma na mampargogoi hamuna tongon di bagasan habot ni roha. Dilehon ma antong di hita ganup dame jala holong tongtong mian di tongatonganta. Amangboru, tangkas do huboto hami, anak ni raja do hamu jala na bisuk. Ala ni i, amangboru, taringot tudutudu sipanganon naung pinatupamuna on, asa denggan ma dihobasi berenami borumuna, hombar tu parjambaran na masa di hamu. Boti ma amangboru, laos uduti hamu ma. Mauliate, malambok pusu ma hami rajanami, rade ma hami mangulahonsa. Di hita na marhahamaranggi, hombar tu panuturion ni raja i, asa tatuturi borunta, laho paturehon tudutudu sipanganon on, hombar tu parjambaran na masa di hita. Borunami, pature hamu tudutudu sipanganon on, jala tangkas pasahat hamu tu hasahatanna. Andorang so tamulai mangkatai, marpanangkasi hami rajanami, ala huboto hami na ro sian huta na dao do tong raja i. Jala nunga rade sipanganon na pinarade ni borunami dohot dongan sahutanami na naeng sipanganonta. Boha tulang na basa, jolo marsipanganon ma hita asa mangkatai, manang jumolo mangkatai ma hita asa marsipanganon? Partingkian on hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma amangboru, ala adong do dipatupa hamu sipanganon. Jolo mardos ni tahi ma jo hami amangboru. Na uli rajanami. Boha di hita horong ni hulahula dohot tulang? Dos ma rohanta, sisada alus ma hita ate. Mauliate ma. Amangboru, molo dos rohanta, jolo mangkatai ma hita asa marsipanganon. Boti ma amangboru. Mauliate ma rajanami. Nunga tung dos tutu rohanta, asa jolo mangkatai ma tutu hita, baru pe tauduti marsipanganon. Mauliate ma rajanami. Rajanami raja bolon, mauliate ma tutu di haroro ni raja i, hombar tu boaboanami di parmonding ni dainang na tahaholongi on. Rajanami, asa parjolo ma nian hami manjahahon jujur ngolu ni dainang naung marujung ngolu on. Laos sian i ma annon hami mangido panuturion tu hamu saluhutna, horong ni hulahula dohot tulangnami. Boha rajanami, asa tuturi hamu hami. Na uli ma amangboru, ulahon hamu ma. Mauliate ma rajanami. Songon i ma di hamu paidua ni suhutnami, asa parjolo ma tajahahon jujur ngolu ni dainang naung jumolo on. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Partingkian on dipasahat hami tu natuatuanami. Ya. Na uli ma amangboru. Jadi songon i ma tutu di hita horong ni hulahula dohot tulang. Ala naeng ro ma pamoruonta laho pasahathon tudutudu ni sipanganon, asa rap manjalo ma hita. Pasahat hamu ma amangboru. Di hamu borunami, asa boan hamu tuson tudutudu sipanganon, asa borhat hami pasahathon tu adopan ni raja i. Rajanami raja bolon, tangkas do hupangkilalahon hami denggan basa ni Amanta Debata tu hamu, tu hami parboruonmuna. Hata ni Tuhanta na tarsurat di Pilippi 4 ayat 4 mandok: Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i. Na marningot i ma hami di tingki on, nang pe tongon di bagasan habot ni roha hami tongtong do hami mandok mauliate tu Tuhan i, ala tangkas do hupargogoi hami jala marparbue holong ni sian Tuhan i di hita, tarlumobi ma i di hamu saluhut na huparsangapi hami, na marholong ni roha di na mangadopi marholong ni roha di hami, rade hamu na ro manopot hami mangadopi boaboanami di parmonding ni dainang na tahaholongi on. Alani ro ma hami, molo tung hupatupa hami pe sipanganon na marsaudara, dalannami ma i rajanami laho mangkalashon denggan basa ni Tuhanta, suang songon i pasangaphon hamu hulahula dohot tulangnami. Asa jolo ditiktik asa ditopa golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami rajanami, Debata ma pasahathon pasupasuna hombar tu lomo ni rohana. Dame na sumurung i ma na tongtong mian di tongatonganta. Amen. Boti ma rajanami. Emma tutu, mauliate ma amangboru, nunga dipasahat hamu tudutudu ni sipanganon. Anggiat ma tutu songon tangiangmuna i, Debata ma na mampargogoi hamu na tongon di bagasan habot ni roha. Dilehon ma antong di hita ganup dame jala holong na tongtong mian di bagasan di tongatonganta. Amangboru, tangkas do huboto hami, anak ni raja do hamu jala na bisuk. Alani amangboru, taringot tu tudutudu ni sipanganon naung pinatupamuna on, asa denggan ma dihobasi berenami borumuna, hombar tu parjambaran na masa di hamu. Boti ma amangboru, laos uduti hamu ma. Mauliate, malambut pusu ma hami rajanami. Rade ma hami mangulahonsa. Di hita na marhahamaranggi, Hombar tu panuturion ni raja i asa tatuturi ma borunta laho paturehon tudutudu sipanganon on hombar tu parjambaran na masa di hita. Borunami, pature hamu tudutudu sipanganon on, jala tangkas pasahat hamu tu hasahatanna. Andorang so tamulai mangkatai, marpanangkasi ma hami rajanami, ala huboto hami na ro sian huta na dao do hamu raja i, tong raja i, jala nunga rade sipanganon na pinarade ni borunami dohot dongan sahutanami na naeng sipanganonta. Boha tulang na basa, jolo marsipanganon ma hita asa mangkatai, manang jumolo mangkatai ma hita asa marsipanganon? Partingkian on hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma amangboru. Ala adong do dipatupa hamu sipanganon, jala mardos ni tahi ma jo hami amangboru. Boha di hita horong ni hulahula dohot tulang? Dos ma rohanta, sisada alus ma hita ate. Mauliate ma. Amangboru, molo dos rohanta, jolo mangkatai ma hita asa marsipanganon, boti ma amangboru. Mauliate ma rajanami. Nunga tung dos tutu rohanta asa jolo mangkatai ma tutu hita baru pe tauduti marsipanganon. Mauliate ma rajanami. Rajanami raja bolon, mauliate ma tutu di haroro ni raja i, hombar tu boaboanami di parbonding ni dainang na tahaholongi on. Rajanami, asa parjolo ma nian hami manjahahon jujur ngolu ni dainang naung marujung ngolu on. Laos sian i ma annon hami mangido panuturion tu hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Boha rajanami, asa tuturi hamu hami. Na uli amangboru, ulahon hamu ma. Mauliate ma rajanami. Songon i ma di hamu paidu ni suhutnami, asa parjolo ma tajahahon jujur ngolu ni dainang naung jumolo on. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Ya, jadi mauliate ma. Holan songon i pe tapaandar manang tadokkon di mangajana manang di maujana, nga denggan ate. Alai pangidoannami taulak-ulakhon. Sahali nai hudokkon hami dison, on holan dasar-dasarta do ate. Silahkan berkreasi. Mambaen denggan intonasi pangondolan ni hata i, asa tung salah aha na tadokkon. Mauliate ma di hamu ate, alani ate adong masukan sian amangudangku, partingkian on dipasahat hami tu amanguda. Ya. Jadi mauliate ma. Jadi asa lam hatop hita menguasai materi, molo boi materi on dihapal, dihapal, dihapal. Jadi unang be hita selalu berlanjut manjaha. Alana pendek do sesi tolu on, sesi tolu do ate. Iya. Pendek do on, asa tahapal ma di pihakta masing-masing, ise na gabe raja panuturi, ise na gabe raja parhata. Pendek do i. Molo boi minggu depan bagus. Dihapal ma jo materi na i ate, asa tacuba jo marsiajar, tapabiasahon jo. Unang berpatokan hita tu materi na di buku ate. I ma masukan sian hami bidang adat. Mauliate. Jadi songon i ma ate, mauliate ma di hita saluhutna. On ma gabe bohalta, asa gabe boi hita saluhutna gabe angka siulahon paradaton, siulahon las ni roha, songon i nang ulaon habot ni roha. Mauliate ma di hamu angka amanami, tongtong ma hita girgir marsiajar, girgir manjaha, boha pe sai na dapot do inon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu saluhutna, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, na marhoja tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.